Parlamentu Nasionál nomeia Silveiro Pinto sai membru efetivu Konsellu Superiór Majistratura Judisiária. Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun plenária estraordinária kuarta ne'e nomeia Silveiro Pinto Batista nu'udar membru efetivu no Leonito Ribeiro nu'udar membru suplente, hodi reprezenta Parlamentu Nasionál iha Konsellu Superiór Majistratura Judisiál ba mandatu ikus, hodi substitui Carmelita Caetano Moniz nu'udar membru efetivu no Ivo Valente membru suplente, ne'ebé rezigna an husi sira-nia kargu ne'e, maske sira-nia mandatu sei termina iha tinan oin. Kandidatu Silveiro Pinto aprezenta husi bankada CNRT, no Leonito Ribeiro aprezenta husi bankada PD. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, membru na'in-rua ne'e la'ós ema foun, maibé iha ona esperiénsia servisu ba área ne'e, no iha esperansa sei hala'o servisu ho di'ak. Eleisaun ida-ne'e para kompleta mandatu, tanba ami halo tiha lei para hodi hatete katak kompleta mandatu reprezentasaun Parlamentu nian iha instituisoens kuaze 14, katak sira kompleta mandatu. To'o 2020, janeiru 2026, ami tenke halo eleisaun foun ba membrus foun para hodi bele mandatu de 4 anos ne'e bele kompleta. Bainhira por impedimentu hanesan rezignasaun ou pedidu hanesan mós akontese iha reprezentante Prezidente da Repúblika nian, maka tenke indika foun hodi kompleta mandatu 4 anos ne'ebé tuir lei haruka. Señór Silvério ho señór Leonito la'ós ema foun. Sira juristas de carreira, ohin ha'u hatete ona CV ha'u la haruka lee tanba naruk, tempu barak, ne'ebé ha'u fó hatene de'it, kandidatu rua ne'ebé preenxe kritériu ne'ebé ohin ami vota, são juízes ou juristas de carreira iha ita-nia rain. Silveiro Pinto ho Leonito Ribeiro hetan konfiansa husi Parlamentu Nasionál liuhusi eleisaun sekreta ho votu unanimidade, maibé bankada Fretilin no PLP la marka prezensa. Konsellu Superiór Majistratura Judisiária ho nia funsaun atu halo esforsu kria kondisaun di'ak liu juís sira no mós ba funsionáriu sira ne'ebé servisu tribunál hodi garante kualidade servisu no lori justisa besik liu ba povu. Luciano Amaral, Romualdo Neves, GMN.